Bhogoban Buddho te Bodhisotto amolot hidikke gurinei jokkobure domeye, se kahiniyan icche ami janibong. Bekkunore video gan puro gurinei sebatte hojoli rolo. Namo Buddhaya. Puroni dinot Varanasi nogorot ikko Brahmadotto nange ikko raja elo. Sei rajabo amolot olode Bodhisotto olode ikko bebsayi gorot jonmo grohon gocche. Te se bebsayibo olode tara elakke dijon bebsayi. Tar elak 500, tar elak 500 gorur gari. Thik sendokken gurinei olode tara bebsa gottak, ortat banijjo gottak. Te banijjo gora jeinei je ekdinne banijjo gora guribatte dijon elak tara bebsayi, se karone pottano olode ekkena norom haja madi hinettai olode Bodhisotto arokko bebsayi idu jeinei je holloi, "Bondhu, ami do olode bebsa gora jebong thik oi, kintu ortat ei pottanodi bana olode 500 gari jei paribo. Juni ami 1000 gari, tuiyo jaj, muiyo jang, tahole amattun ekmatro tahole pottan sekkene bej banga sanga obogoi, sakka takka hosto obo. Te senotte ami bana ama dijonottun ekjone jei paribong." Te arokko se banijjobo mone gurilode, "Ah, te ekkene juni jai udi, te dame dame bijibogoi, mui poredi locchemboi." Te se bebsayibo babilode, "Mui akke jem." Hotte, "Mui juni akke gele mui ekkena poja biriyaniyo dame dame biji parimboi." Se sokkene e Bodhisottore hotte, "He bondhu, mui akke jem. Mui akke je udai, er porendi tui ej." Sikke gurinei alochona guri urai te se bebsayibo elle benne potte robona dinedi te jadollo. Jade, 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 jade hudur jeinei je ekkan olode murubhumi sannen ekkan olode iya elo, bor ekkan jaga lagot pai. Siyen olode pani nei se jaganot. Kintu tara se jaganot lumanar porobokkite ikko jokko elo. Jokkobo olode se jokken jokkobo elo, jokkobo tar golabot ikko poddo phulo mala elo, er porendi ta haborani bije. Te odarare hotte, "Bondhugon," bebsayunore hotte jokkobo, "Bondhugon, tumi eto hosto gurinei pani arigun no nijene nije tumi iye no guri nejele hono lab nei, karon samnedi bohut pani age, emonki debabu olode jor der. Tumi ei paniyani pelei do, karon sittun tumi pani loi paribagoi." Se porendi tara jokkobo hodagan bicches jeinei je olode te tara se tara bebsayibo ta loge je bebsayi elak aro tarare hoide, "Paniyani pelei do, ami sittun gele pani buri paribongoi." Thik sedokken monobappoi tara gelak. Jade, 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 hono pani nei, hono jor lagot no pelak. Oran uni ekkan jarot tara buji gurinei gunjadon. Gunjade solat jokko uni tarare akromon gurinei guri sei bebsayunore helakkoi. Ecche porjonto iddur gurinei honei porobotti video, porobotti kahinigan ami arok porbot jani paribong, bodhisotto hidikke gurinei jokkobore dommon gocchegoi. Tumi sei video pebatte ekkena obekka guri peba. Haron video ani banade onek porichrom lage, te iye gotte ekka hosto lage. Te porobottide tumi se video gan peba, bodhisotto hidikke gurinei te jokkobore domon gocchegoi. Bekkunore patturu turu mongol kamona ashirbad magidong Bhogoban Tothagoto Sommok Sombuddhottun. Bekkunor mongol ok. Ei hodagan hoinei video bo ecche pojjonto iddur gurinei hoinei bekkunore patturu turu janilung.